Hey, che ciao, che ciao, hola, vesinko, sinika, öttööt! Midagi minu jaoks natukene ebamugavad. Ehk me lähtme võõrastega suhtlema netti veebide. Inimestega suhtlemine üldiselt. Aga see ei ole lihtsalt see, et mingi teeme lahti ja lihtsalt mingi. Vaid me mõtlesime, et me teeme veits situatsioone siin võibolla. Teeme veits nalja! Teeme veits nalja, võitame! Teeme veits nalja! Räägi nagu sa tunned seda, et mõtlesin see, et tuleb siia vaata. Said see vaata, teeme seda äkki. Tere! Tere! Ma tean seda tagumist. Tean see tagumine, see, nii tuttav. Selle ribase bluusiga. See on teilmine aasta või? Mis su nimi oli? Marian. Ma... Ringse pelg. Me nägime. Mäleta, kui me olime seal üritusel koos. Oli jaa! Issa, ma mäletan. Kas sa mäleta meid? Ma mäletan. I don't know who this man is. Me jooksime kokku, ma mäletan. Ja siis oligi see, et seal ei olnud palju inimesi. Jaadav. Ma olen Hensuga pihtsalt. See oli see sama riid, see ei kokku sattumus. Väga tore oli. Kõike head. Sa oli nii hõõd näitleja. Hi. Asklar. Jaa. Uus viiden. Hei da. Hei son. Hoe maa du? Hej då hejsan, hur mår du? Va? Du sa hej då hejsan, hur mår du? Ja, jag sa det. Tycker du om Måns Zelmerlöw? Tycker du om Melodifestivalen? Melodifestivalen. Vad säger du, människa? Mitt favoritmat är potatismos. Potatismos med lingonsyl. Okej. Okay. What, Sydney? Kus see tuli praegu? Ma nii ritusin. Kus sa rootsi keelt oskad? Ma oksin 6 aastat koolis seda. What? Jaa. Ta sa halised, bra! Tahad mõndub sükka, kellele meediks juksed asjad tau? Võtaks mingi naljaka üritus äkki. Epp Kärsini koolitus. Jaa. Okei, peasid lapsi tule nüüd. Hei! Sa tundud nii tuttav. Üli tuttava näoga. Kus me näinud olema? Tuttu päris või? Vembu-tembu maa äkki. Või Lottema, emba kumba. Käisime suvel Lottema. Jaa, käisime suvel Lottema. Kindelt sina ei olnud seal või? Ei juutud. Bruno seal tegi mingit asja. Ma just tahtsin öelda, et ma mäletan, et me olime seal mingite nende karakteritega. Ma vannun, sa olid seal. Oli jah. Sa oli see, kes seal mingid asjad ümber ajas. Ja Lotte veel komistas seal nende asjad. Oli jah. See viits fiilik, aga üli naljakas ka. No judgments, YouTube. Palun puutuge üksteist. Korraks. Miks? Ma vannun, me oleme näinud siin, sa olid Lotte maal suvel. Ei saa kuulta. Nimelik. Või siis sa olid see nagu su täielik kaksik. Sa käisid ju Lottemaalt see suvi. Ma ei ole mitte kuskil käinud. Sa käisid Lottemaalt suvel, ma tean. Ma vaatin just ühte su videod. Ma päriselt... See on mingi staar. Oh my god. Kõik su videod läbi, ma olen absoluutselt kõik. Oh my god, nii armas! Tšau! Mine loote, ma järgmine suvi. Jah. Jau, liitsid! Jau, ma ei saagi aru sellest, kuidas sa võisid lihtsalt minna selle inimesega ja petta. Sina! Kis kuradi petmine? Meil oli paus! Jah, aga nagu üks asi ongi... Te olete nii lahedad! Ma tulin hiljem, kui nüüd sa süüdistad linna, kui mina olen seda teinud. Jaa, aga kõige aigem ongi see, et tegelikult mina ei ole mitte millestki süüdi. Sina kui sa saad öelda, et sa ei ole miskuredi suguhaiguse, mina ei ole mitte millestki. Sa oled klassik, mingi rõve mees, kes ongi, oi. Rõve mees! Mina ootasin, ma helistasin, ma kirjutasin sõnumeid, mitte mingit vastust, mitte midagi. Tšau, Hensu Musta, sa oled nii lahe. Vabandust, meil on midagi poolel, eks ole? No miks ta ei või öelda seda? Actual probleem, millest sina algatasid. Kõik on teiste süü. Hensu Musta, sa oled mu lemmik YouTuber. Kas see oli üldse usutav või? Ei. Ma ei tea. Aga te olete teiega lahedad. Aitäh, Sarta. Sa oled ka teiega lahe. Hensu Musta! Oh my god!
Ma tean teda, seda keskmeest. Näita, ma tean sind. Ma tean sind ka. Markus. Mu nimi ei ole Kevin. Markus. Ta nimi ei ole Kevin. Hello. Moi. Aga. Yo. Yay. You guys a couple? Yeah. The last time I asked someone their sister. What? So I think you guys are secretly brother and sister. No, we don't live in Texas. We're not from Alabama. Oh! Hi! Hi! Hi, sister! Hey! Not a James Charles fan. Oh, shit! You could have got me with like a Harry Styles line. Yeah, that's what I'm talking about. Watermelon sugar. Hi. Yeah. Oh, you have big teeth. Selline see siis oligi. Ma loodan, et teile meeldis, kui teile väga meeldis, siis nagu ikka jäte esemme pigenes pöial üles. Kindlasti mingi vaadake Sydney kanalile, kuhu me tegime ka video. Jep. See oli väga huvitav video, seal selgus väga palju asju, mida mina ei teadnud ja me reageerisime selle videole, kus me tegime boyfriend tagi siis kunagi ammu 2 aastat tagasi. Saadki Instagrami palun tagasi, et antud video kohta ja näeme juba järgmine kord. Kui tahad peegelt olla kuul, tellisigi YouTube, subscribe, kukas, et näha uut videot. Jaas! Hey now, you're an all-star, get your game on, go play! Oota, kas Lonni on päriselt natuke paks või? Jah, ta on natuke tüse. Üks mu Eesti fännidest, kes mulle meedib Eesti YouTube-fännidest. Sa oled fänn, yes! Mina olen üks su fännidest, jah, olen.